tam dawno tu żył. I w głos opowiadał, że obelżenia i krzywdy tak znacznej cierpieć nie mieli waleczni Grekowie. Teraz już posły ich u siebie mamy, którzy się tego u nas domagają, aby Helena była im wydana, którą w tych czasach przeszłych Aleksander, będąc w Grecji, gość nieprawie wierny, uniósł od męża i przez bystre morze do trojańskiego miasta przeprowadził. Tę, jeśli wrócim i mężowi w ręce oddamy, możem siedzieć za pokojem. Lecz jeśli z niczym posłowie odjadą, tegoż dnia nowin słuchajmy, że Greczyn z morza wysiada i ziemię wojuje. Czuję o sobie, widzę, Aleksander praktyki czyni, towarzystwa zbiera, śle upominki, aż i mnie nie miną. A mnie i dom mój, i co mam z swych przodków, nie jest przedajne. A miałbych swą wiarę na targ wynosić, uchowam je tego Bóg. Nie ufa swej sprawiedliwości, kto złotemu mówić od siebie rzecz każe. Lecz i to człowiek małego baczenia, który na zgubę Rzeczypospolitej podarki bierze, jakoby sam tylko wcale miał zostać, kiedy wszystko zginie. Ale mnie czas do rady, bo dziś król chce posły odprawować. Snać widzę Aleksandra. Ten jest. Jako mi niemal wszyscy obiecali, cny Antenorze, proszę i ty sprawie mej bądź przychylnym przeciw posłom greckim. A ja z chęcią rad, zacny królewicze, cokolwiek będzie sprawiedliwość niosła i dobre Rzeczypospolitej naszej. Wymówki nie masz, gdy przyjaciel prosi. Przyzwalam, kiedy o słuszną rzecz prosi. Obcemu więcej życzyć, niżli swemu? Coś niedaleko zda się od zazdrości. Przyjacielowi więcej, niżli prawdzie, chęć służyć zda się przeciw przystojności. Ręka umywa rękę, noga nogi wspiera. Przyjaciel port przyjacielowi. Wielki przyjaciel przystojność. Tą sobie rozkazać służyć nie jest przyjacielsk. W potrzebie mówią doznać przyjaciela. I toć potrzeba, gdzie sumienie płaci. Piękne sumienie stać przy przyjacielu. Jeszcze piękniejsze zostawać przy prawdzie. Grekom pomagać, to u ciebie prawda. Grek u mnie każdy, kto ma sprawiedliwą. Widzę, żeś mnie ty prędko osądził. Swoje sumienie każdego ma sądzić. Znać, że u ciebie gospodą posłowie. Wszystkim uczciwym dom mój otworzony. A zwłaszcza, kto nie z próżnymi rękoma. Trzeba mi bowiem sędziom na podarki, bom cudzą żonę wziął, o którą czynią? Nie wiem o żonę, ale dobre wierzesz od Greków zwłaszcza. Moje na ciebie mamy. I żon, i cudzych darów nierad biorę. Ty jako żyjesz, tak, widzę. I mówisz niepowściągliwie. Nie mam z tobą sprawy. I mnie żal, żem cię o co kiedy prosił. Ufam swym bogom, że i krąg twej łaski najdę, kto rzeczy mych podpierać będzie. Taki, jakiś sam. Da Bóg, człowiek poczciwy. Rozum był przy młodości, nigdy takiej obfitości. Tere morze i ziemia złota nie mrozi, żeby tego nie mieli tylko stawać młodzi. Mniej by na świecie trosk było, by się to dwoje łączyło. I oni by rozkoszy twarzy używali siebie, a nie powiedzieli.
Spartę nawiedzić. Szybko mnie dowiedziała, jako ze wezwie u ciebie, że z korzyści swej nie miał długo się weselić bezecny Aleksander. Ale wówczas mieli dobrą myśl przekazić przeważni Grekowi. Więc on, jako drapieżny wilk rozbiwszy stado, co nadalej uciekał, a oni zaś jako pasterze ze psy za nim. I ledwie do tego nie przyjdzie, że wilk owce na ostatek musi porzucić, a sam gdzie w las sromotnie uciecze. Niestety, jakież moje będą przenosiny. Podobno w tył okrętu łańcuchem za szyję uwiązana, pośrodkiem greckich naw popłynę. Z jakąż ja twarzą braciom swą miłą przywitam. Jakoż ja, niewstydliwa, przed oczy twe naprzód mężu mój miły przyjdę i sprawę o sobie dawać będę. A będęż w twarz ci wejrzeć śmiała? Bodajżeś ty był nigdy Sparty nie nawiedził, nieszczęsny Priamida. Bo czego mnie więcej nie dostawało? Zacnych książąt córką będąc, wszłam w książęcy dom zacny. Dał był Bóg urodę, dał potomstwo, dał dobrą nade wszystko sławę, tą wszystko prze człowieka złego utraciła. Ojczyzna gdzieś daleko? Przyjaciół nie widzę, dziadki nie wiem, żywej. Jam sama coś mało od niewolnicy różna, przymówkom dotkliwym i złej sławie podległa. A co jeszcze ze mną szczęście myśli poczynać? Ty sam wiesz, mój panie. Nie frasuj mi się, moje dziecię miłe. Tak ci na świecie być musi. Raz radość, drugi raz smutek. Z tego dwojga żywot nasz upleciony. I rozkoczyć nasze niepewne, ale i troski ustąpić muszą, gdy Bóg chce, a czasy przyniosą. Matko moja, nierównoż do tego wieńca pleciono. Więcej, że daleko człowiek frasunków czuje, niż radości. Bardziej do serca, co boli, człowiek przypuszcza, niźli, co k myśli się dzieje. I stąd, że zda się, że tego jest więcej, co trapi, niźli, co człowiecza cieszy. Przebóg. Więcej ci złego na tym świecie, niżli dobrego. Patrzaj naprzód. Jako jeden, że tylko sposób człowiekowi jest urodzić się. A zginąć tak wiele dróg jest, że tego nie podobno zgadnąć. Także i zdrowie. Nie ma jeno jedno. Człowiek śmiertelny, a przeciwko temu niezliczna liczba chorób rozmaitych. Ale i ona, która wszystkim włada, która ma wszystko w ręku, wszystkimi rządzi. Fortuna za mną świadczy, że daleko mniej dóbr na świecie niż litego, co złym ludzie mianują. Bo ubogaciwszy pewną część ludzi, patrzaj, co ich ciężkim ubóstwem trapi. A iż tego żadnej zazdrości, gwoli ani skąpstwu swemu nie czyni, ale niedostatkiem tylko ściśniona, znak jest, że i dziś, gdy komu chce co uczynić dobrze, pospolicie jednemu pierwej weźmie, toż dopiero drugiemu daje. Skąd się da rozumieć, co już powtarzam nieraz, że na świecie mniej dóbr daleko niż złych przypadków. Mniej, albo więcej, równa i też liczba obojga, korzyść niewielka to wiedzieć. O to by Boga prosić, żeby człowiek co najmniej szczęścia przeciwnego doznał. Bo żeby zgoła nic, to nie człowiecza. Ale że z rady tak długo nikogo nie słychać. Wiem, że da bez omieszkania znać Aleksander, skoro się tam rzeczy przetoczą. A nam, białym głowom, jakoś przystojniej w domu zawsze niż przed sienią. Wy, którzy pospolitą rzeczą władacie, a ludzką sprawiedliwość w ręku trzymacie, wy, mówię,
sami macie nad sobą pana! Któremu kiedyśkolwiek z klasy czynić poczet macie? Trudność tam krzywemu wynić. Nie bierze ten pan darów, ani się pyta, jeśli kto chłop, czy mi się grofem poczyta. W siermiędze li go widzi, w złotych li głowach. Jeśli na mnie przewinił, być mu w pokowach. Więc ja, podobno z mniejszym niebezpieczeństwem grzeszę, bo sam się tracę swym przeteczeństwem. Przełożonych występy miasta zgubiły i szerokiego kruku carstwa zniszczyły. Dobrą nowinę panie i swojej niosę. Rozumiem temu, że już dawno tego poselstwa czeka, serce swe troskami i płaczem trawiąc. Ale oto prawie na czas wychodzi z domu. O królowa, wdzięcznej nowiny posła masz przed sobą. Daj Boże, byś coś przyniósł pocieszonego. Posłowie twoi jako przyjechali, tak odjeżdżają, a ty przed się z nami. Byłeś sam w radzie? Czyś słyszał od kogo? Byłem przy wszystkim i prosto mi stamtąd iść Aleksander do ciebie rozkazał. Jeszcze nie widzę, z czego bych się prawie ucieszyć miała. Wszakże powiedz przed się, jak co było. Powiem, jeno słuchaj. Skoro w radzie zasiedli panowie, król naprzód tę rzecz do nich uczynił. Nie zwykłem nic nigdy bez rady waszej czynić. Abych też zwykł kiedy, czego w pamięci nie mam. W tej sprawie koniecznie syna swego bych nie chciał, aby mnie ojcowska miłość przeciw synowi jako nie uwiodła. Bo a czci, podobno nie darmo rzeczono, krew nie woda, lecz u mnie pospolitej rzeczy powinowactwo większe. A tak, co siekolwiek wam wszystkim będzie zdało, toż i ja pochwalę. Syn mój w Grecji żony dostał, nie wiem jako. Tej się upominają od Greków posłowie. Wydać albo nie wydać. W tym rozmysł trzeba. Zatem stał Aleksander i tak mówić począł. Przy pierwszej posłów skardze dałem dostateczną sprawę o sobie. Teraz nie chcę uszu waszych słowy próżnymi bawić, ale maluczko co powiedziawszy, ostatek na Boga przypuszczę i na łaskę ojcowską i was wszystkich zdanie. Wszystkim wam jest świadomo, jakim ja był żywot wziął przed się, że ciem nigdy tych burkowych biesiad patrzać nie chciał. Wolałem po gęstych dąbrowach prędkie jelenie gonić, albo dzikie świnie. A nim ja tego sobie zaniewczas poczytał, w budzie leśnej się przespać i nad stawy chodzić. Nie myślił cię ja w ten czas na mnie o Helenie, ani to imię przed tym w uszu mych postało. Wenus, kiedy mnie naprzód trzy boginie sobie za sędziego obrały, Wenus mi ją sama najpierw zaleciła i za żonę dała. Ludzie, widzę, u Boga szczęścia sobie proszą, a ja, kiedy mnie z chęci swej tym potykali, miałem gardzić? Przyjąłem i przyjąłem wdzięcznie. I mam pewną nadzieję, że tenże Bóg, który uczcił mnie naprzód, będzie i do końca szczęści. I co mi dał, nie da mi leda jako wydrzeć. Jakbych też był żony swej ludzkim obyczajem dostawał. Nie wiem, czemu onym się zyść miało Medeę z domu wykraść od przyjaciół naszych, a mnie zaś ich fortelu takimże fortelem oddać się nie godziło. Jeśli co tedy winien, toż i oni winni. Chcą li nagrody, niech ją sami pierwej czynią, jako ci, którzy krzywdę naprzód uczynili. A tam, ojcze, nie tylko żonę moje, ale i mnie samego wydaj. Niechaj pokutuje. Gdzieżby też to o sobie tak rozumieć chcieli, że im każdy, a oni nie winni nikomu sprawiedliwości czynić. Tego da Bóg nigdy nad nami nie przewiodą, ani ich to będzie. Nie tuszę ci ja, żebyś ty, ojcze mój łaskawy, nie pomniał jeszcze krzywdy i szkód staradawnych,
któreś wziął od tych panów i to państwo sławne. Jeszcze czmury na ziemi leżą powalone i pola do tej doby pustyniami stoją. Znaki miecza greckiego i okrutnej ręki. Abyś też tego dobrze nie chciał sam pamiętać. Hezejona pamiętać musi, siostra twoja, ojcze, a moja ciotka, która do tej doby u nich w niewoli żyje, jeśli jeszcze żyje. Tej nam krzywdy o królu jedna nie nagrodzi. Helena ani jeden Paryż powetuje. Tu przestał Aleksander, a szept między ludźmi rozlegał się po sali. Jako więc ku latu robotne pszczoły w ulu szemrzą, kiedy wodza nowego oglądały, a chęć nastąpiła od macior się wynosić i nowe zaczynać gospodarstwo, szmer w ulu i rozruch kryjony, taki dźwięk tam natenczas wstałby między ludźmi, który skoro ucichnął, Antenor ją mówić. Prawdzie długich wywodów królu nie potrzeba. Aleksander w Grecji jej gościem w domu będąc, człowieka przedmiętszego, na gościnne prawa nie pomnąc, żonę mu wziął i przywłaszczył sobie. By mu był niewolnicę na niższą przemówił, winien by mu był został. Cóż, kiedy wziął żonę, której ani zaniedbać, ani też dochodzić dobry, uczciwy człowiek bez wstydu nie może. Winien mu nie pomału. On chociaż ze wstydem żony się upomina, a ja wrócić radzę, abychmy ku zelżeniu niesprawiedliwości nie przydali. Oboje to przez się nieznośne, coż pospołu złożone. To też niewątpliwa, że Grekowie Heleny nie tylko przez posły, ale nawet przez miecz domagać się będą. Niechże się Aleksander tak drobnie żeni, żeby małżeństwo swoje upadkiem ojczyzny i krwią naszą miał płacić. Jeśli w łaskę ducha bogini swej, niech na to miejsce dwu się boi, które dla niej rozgniewał i sądem swym zdaniem. Medeę nie za naszych czasów uniesiono i nie wie, jeśli nam co do tego. To widzę, że tej krzywdy u Greków nikt się do tej doby nie domagał. Milczeli tego, którym było przystojniej o to mówić. Nie wiem, jako słusznie swój własny występ cudzą krzywdą barwić chcę. To się nas bardziej tyczy, że za przodków naszych Grekowie w tym królestwie mieczem wojowali, lecz i na ten czas królu. Prawda się znać musi. Nasza niesprawiedliwość do tego upadku nas przywiodła, że się też i dziś lękać muszę, aby to sąd tajemny jakiś Boży nie był. Nam prze niesprawiedliwość zawsze pomstę odnieść od Greków. Czego tobie przestrzegać się godzi o królu, a tym bardziej, żeś i w pierwszej klęsce mało małym nie zginął, pokutując za grzech ojcowski i postępek mało sprawiedliwy. To powiedziawszy, milczał. Toż Eneasz mówił, toż Pantus i Tymetes, zgadzał się i Lampon, i Ukalegon z nim. Ale Ketaon coś inszego rozumiał i w te słowa mówił. Owa, jako namkolwiek Grekowie zagrają, tak my już skakać musimy? Bać się ich nam każą. A ja owszem się lękam. Teraz nam Helenę wydać każą, po chwili naszych się żon będą i dzieci upominać. Nigdy w swojej mierze chciwość w władze nie stoi. Zawsze jako powódź pomyka swoich granic. Nieznacznie aż po tym wszytki pola zaleje. Za czasu, panowie, umykać rogów trzeba, bo wączas już próżno miotać się, kiedy jarzmo na szyję założą. Sprawiedliwości proszą,
a grożą nam wojną. Daj, chcesz li, albo ci wydrę. Tata to jest prosto. Winienem sprawiedliwość, ale nie ze swą hańbą. Kto ją na mnie wyciska, sowitej nagrody ze mnie chce i korzyści, i zelżenia mego. Dawny ci to grecki tytuł pany się mianować, a nas barbaros sługi. Ale nie to ci jest pan, co się w Peloponezie albo w Troi rodził. Szabla ostra, przy boku, to pan, ta rozstrzygnie, kto komu czołem bić ma. Do tego tam czasu równi sobie być musi. Ani tego greczny o sobie niechaj dzierży, żeby tak był groźny, jako się sobie sam zda. Jeśli tedy krzywdę w tym się mieć rozumieją, że Helenę uniósł Aleksander, niechaj, że pokażą na sobie sami, jako ten gwałt winien nagradzać Aleksander, ponieważ sami się okazali, jako taki gwałt czynić. A czci Aleksander brata przy siestrze nie wziął, jako oni wzięli Medeę i Absyrta. Bo co Atenor mówi, że nam nic do tego, ba i bardzo do tego. Za jednego krzywdę oni się wszyscy wzięli, a nas pojedynkiem zbierać mają nietusze. Toż ci sąsiadowi, sąsiad w Azji winien, co u nich w Europie. Mówiono zawsze o to i do końca będą. Co się siostry królewskiej i szkód dawnych tycze, większa to za się u mnie, niż by się tu miała przypomnieć albo na ten sztych kłaść. Dzierżę ocnej krwi trojańskiej, że tego mścić się jeszcze będzie. Teraz zgoła nie radzę Heleny wydawać, aż się też oni z nami o Medeą zgodzą. To jego słowa były. Po tym się już żaden długą rzeczą nie bawił. Jeden głos był wszystkich. Tak jako Iketao. I tych, co siedzieli, i tych, co za stołkami stali, głos był jeden. Tak jak Iketao. Kilkakroć powstawał Ukalegon, chcąc mówić, lecz przed hukiem nie był. Marszałkowie laskami w ziemię coraz bijąc, posłuchajcie panowie, Ukalegon mówi. Nie pomogły nic laski, a nasz Ukalegon Ukalegontom mówił, bo na nich nic nie dbali. Tymczasem ktoś zawołał głosem prawie głośnym. Co po tych krasnych mowach? Rozstąpmy się o to. Ujrzymy, gdzie nas więcej. Ledwie wyrzekł, a już wszyscy na nogach stali i swe miejsca brali. Kiedy się rozstąpili, nie było co równać. Wszyscy przy Aleksandrze, a tam ich garść. Prosili potem króla, aby wedle prawa postąpił, a za większą częścią wyrok podał. Król niewiele mieszkając. Rad byś był, na zgodę waszą patrzał. Lecz iż być nie mogła, mnie nie lża jeno większej części naśladować. A tak, cóż dobrym niechaj będzie pospolitym. Helena, niechaj w Troi zostanie. Aż też nam Grekowie za Medeą nagrodę uczynią. Skoro po tym dekrecie po posły posłano, a mnie też Aleksander do ciebie wyprawił, z tym wszystkim coś słyszała, duszę, że odprawę do tej doby już wzięli posłowie i twój mąż w domu cię dawno czeka. A tak, nie mieszkajmy. Dobrze mówisz. Idź ty w przód, ja za tobą w tropy. Hej, podobno ta powieść wróci. Mnie bynajmniej. I onej nie wiem, na co ta radość wynidzia.
posłowie widzeli, do nosy powiesiwszy, znać, że nie po swej myśli odprawę odnoszą. No, nierządne królestwo i zginienia bliskie, gdzie ani prawa ważą, ani sprawiedliwość ma miejsce, ale wszystko złotem kupić trzeba. Jeden to marnotrawca umiał spraktykować, że jego przeteczeństwa i łotrowskie sprawy od małych aż do wielkich wszyscy jawnie bronią, ni zacz prawdy nie mając, ani końca patrząc, do którego rzeczy przyjść za ich radą muszą. Nie rozumieją ludzie, ani się w tym czują, jaki to wrzut szkodliwy w Rzeczypospolitej młódź przeteczna. Ci cnocie i wstydowi cenę ustawili. Przed tymi trudno człowiekiem być dobrym. Ci domy niszczą, ci państwo ubożą, a rzekę, że ich gubią trojo, poznasz po tych, a przykładem zaś swoim jako wielką liczbę drugich przy sobie psują. Patrz, jakie orszaki darmozjadów za nimi, którzy ustawicznym próżnowaniem, a zbytkiem jako wieprze tyją. Z tego stada mnie macie, że się który przyda do posługi ojczyzny? Jako ten we zbroi wytrwa, któremu czasem i w jedwabiu ciężko. Jako straż będzie trzymał, a o im w południe przesypiać się nauczył. Jako stos wytrzymać ma nieprzyjacielowi, który ustawicznym pijaństwem zdrowie straci. Takim się czując, a podobno nie czując, na wojnę woła, ją Boże, daj mi z takimi mężny zawsze czynić. Wieczne światło niebieskie i ty, płodna zieleni, i ty, morze szerokie, wy, wszyscy bogowie, i wysocy, i niscy, świadkami mi dziś bądźcie, żem rzeczy sprawiedliwej od Trojanów żądał, abych był krzywdy wielkiej i zelżenia swego nagrodę, jaką wziąć mógł. Nicem nie otrzymał. Jego śmiech ludzki, a żal serdeczny tym większy. Na was tedy krzywdę swą i żałość niezmierną kładę, możni bogowie. Jeśli sercem czystym tę prośbę do was czynię, pomścijcie zelżenia i mej krzywdy tak jasnej. Dajcie mi na gardle usieść Aleksandrowym i miecz krwią napoić człowieka bezecnego, ponieważ i on mej zelżywości dawno syt i dziś się ją karmi. Czystych, eurotowych brodów nosiła. Zresztą z ołowicą
wielki królu, ważna nie była, żebyś był Helenę Grekom wydać rozkazał, a tę niewątpliwą wielkiej wojny pochodnią, co naprędzej zgasił. Teraz, co po tym idzie, w czas cię upominam, abyś czuł o potrzebie i o pewnej wojnie. Tak pewnej, jaką mię tu dziś przed sobą widzisz. Słyszałeś, jak o cię dziś posłowie żegnali. I nas wszystkich przy tobie. Pograniczni piszą starostowie, że greckie wojska się ściągają do Aulidy. W tym wątpić nie potrzeba, że ci do nas pójdą. Inaczej ani by tu byli posłów swych posyłani, ani tak surowie o swą krzywdę mówili. A tak nie mieszkając, póki brzegu morskiego ostatka nie straci, porty naprzód i zamki pograniczne spiżą i ludźmi dobrze opatrz. Hołdowanym księżętom rozkaż być w pogotowiu, żołnierzom przypowiedz służbę, szpiegi roześlij, strasznie i na morzu, i na ziemi, aby cię łacni niegotowym Grekowie nie zastali. To jest rada moja. Jakbyś już na oko, dobry Antenorze, nieprzyjaciela widział, jak się widzę, boisz. O królu, teraz się bać lepiej, bo za taką bojaźnią i opatrzność i gotowość roście. Wącasz już próżny rozmysł, bo już albo się bić, albo uciekać trzeba. Trzeciego nic nie masz. A ja owszem, na dobrej pieczy wszystko mieć chcę, aby nam do tak nagłych ucieczek nie przyszło. Daj to Boże. A to zaś co za białą głowa, z włosy roztarganymi i twarzy tak bladej? Drżą na niej wszystkie członki, piersiami pracuje, oczy wywraca, głową kręci. Chce mówić, to zamilknie. Moja to nieszczęśliwa córa, Kassandra. Widzę, że ją duch apolinowy zwykły nagarnął. Nie lża, ino jej posłuchać. Co mię próżno, srogi Apollo, trapisz, który wieszczego ducha dawszy, nie dałeś wagi w słowiech. Ale my wszytki proroctwa na wiatr idą, nie mając u ludzi więcej wiary nad baśni próżne i sny znikome. Komu serce spętane? Albo pamięci zguba mojej pomoże. Komu z ust moich duch nie mój pożyteczen i zmysły wszytki? Ciężkim, nieznośnym gościem opanowane? Próżno się odejmuje, gwałt mi się dzieje. Niewładne dalej sobą, nie jestem swoja. Ale gdzieżem przez Boga? Światła nie widzę. Noc mi jakaś przed oczy nagła upadła.
Owóż mamy dwie słońce. Owóż dwie troi. Owóż i łani morzem głębokim płynie. Nieszczęśliwa to łani, złej wróżki łani. Brońcie brzegów, pasterze. Nie dopuszczajcie tej niezdarzonej goście nigdzie i do ziemi. Nieszczęśliwa to ziemia i brzeg nieszczęsny, gdzie ta łani wypłynie. Nieszczęsna knieja, gdzie w nidzie i gdzie gładki swój bok położy. Wszytki stopy, wszytki jej łożyska muszą krwią opłynąć. Upadek, pożogę, pustki z sobą niesie. O, wdzięczna ojczyzno moja. O, mury nieśmiertelnych ręku roboto. Jaki koniec was czeka? Ciebie, mój bracie, stróż ojczyzny, domu zacna podporo, wkoło murów trojańskich tesalskie konie włóczyć grożą, a twoje oziębłe ciało będzie li chciał nieszczęsny ojciec pochować, musi je u rozbójcy złotem kupować. Nieprzepłacony duchu, z tobą pospołu i ojczyzna umarła. Jednaż mogiła oboje was przykryje. Lecz i ty, srogi trupokupcze, niedawno i sam polężesz, strzałą niemężnej ręki prędką objeżdżą. Cóż po tym? Kłoda leży, a ze pnia przed się nowa rózga wyrosła i nad nadzieję prędko ku górze idzie. A to co za koń? Tak wielki, na poboju sam jeden stoi? Nie wódźcie go do stajni, radzę, nie wódźcie. Bije ten koń i kąsze. Spalcie go raczej, jeśli sami od niego zgorzeć nie chcecie. Czujcie, stróże, noc idzie, noc podejrzana. Wielki ogień ma powstać, tak wielki ogień, że wszystko jako w biały dzień widać będzie. Ale nazajutrz zaś nic widać nie będzie. W ten czas, ojcze, ani już bogom swym dufaj, ani się poświęconych ołtarzów łapaj. Okrutnego lwa szczenie za tobą bierze, które cię paznoktami przejmie ostremi i krwią twoją gardło głodne nasyci. Syny wszystkie pobiją, dziewki w niewolą zabiorą, drugie gwolim trupom umarłym na ich grobiech bić będą. Matko! Ty dziadek swoich płakać nie będziesz, ale wyjdź będziesz! Rzućmy się co na prędzej, a na pokój cię wyprowadźmy tę pannę pracowaną. Te słowa, królu, nie są ku wyrozumieniu nazbyt trudne. A zgoła tobie i ojczyźnie upad opowiadają. Przez Boga cię proszę, nie waż ich sobie lekce, ani miej za baśni. Jeszcze tego nieprawnie ta przeciwna wiedma w mnie wmówiła, żeby się miał bać. Ale przecie postraszyła mnie nieco. Zwłaszcza, że mi przyszedł na pamięć sen żony mej.
bo gdy z tym złym synem Aleksandrem chodziła, mało przed zlężeniem, śniło jej się już na dniu, że miasto dziecięcia pochodnią ugrodziła. Jam też to królu jeszcze na ten czas wiedział i pomnę, jako to wieszczkowie wykładali, że to dziecię miało upad ojczyźnie przynieść. Czego widzę blisko. Dobrze to pomnisz. Ale ja bym rozkazał grzechu tego nie żywić. Dawno co na puszczy wilcy mieli rozdrapać. I kości nieszczęsne pokus w tych górach roznieść. A lepiej by było niźli nam przem wszystkim zginąć. Co za więźnia tu mamy? Ubiór to jest grecki. Tak ci panowie, wy tu radzicie, a nas w polu Grekowie wojują. Wczoraj o południu 5 galerii przypadło nad trojańskie brzegi. Ludzi wprawdzie nie brali, ani też palili, ale cokolwiek bydła było w polu wzięli. Jako że nas niewielki na ten czas był poczet, kusiwszy się kilkakroć o nie, musieliśmy na ostatek dać pokój. Kilka głów jest przed się zabitych. Ten sam jeden tylko pojmany. Na probie powiedział, że greckiego wojska 1000 galer na kotwiach pogotowiu stoi w aulicie, którzy tylko na posłuch czekają. A ci, jeśli Heleny nazad nie przyniosą, jakoż widzę, że bez niej tak na morze wsiedli. Wszystko się wojsko ma tedyż ruszyć i prosto ku Troi żagle podać. Wszak tak? Niepochybnie. Hetmanem Agamemnon? Ten. Brat Menelaów. Każ więźnia tego schować i opatrzyć dobrze. To już więc, Antenorze, insza niż proroctwa, bo sny miał głow. Ale wszyscy przecież w jeden cel biją. Jutro, co najraniej, w radę wnićmy, a stamtąd już ani wychodźmy, aż obronę uradzim. Patrzę, że jej trzeba. Acz mi to słowa przykre i coś nie bez wróżki, na każdy rok nam każą radzić o obronie. Ba, radźmy też o wojnie. Nie wszystko się bronimy. Radźmy, jako kogo bić. Lepiej, niż go czekać.